Talofa, talofa, talofa lava oe Samoa le atunuu pele. Malo le folau manuia, malo le pale. Faamalo le tauatai se ua faamalo le faatoatoa, malo le galulue. Faafetai i lau tapuaiga Samoa, ia, o lea ua i ai le ta folauga ma le ta saga, ia, i lenei foi vaega o le aso, ua foai mai ma tului mai e le Atua o Sapaota i le soifua folau o le atunuu, ae a le ola o Papalii i le Tamapaua ae le Polana. Ioe. Mea lea Samoa i lou atunuu pele, ia, e ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ioe. Faatalofa i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua. Lele sa o latou po le fala, ula le iula, ia, e tapuaiga nonofo i lenei aso. Sa o latou tatalo leoleoa i totonu o maota ma laoa aua lava le sailiga malo i so o se feau ma so o se galuega lele sa fitaituga ai le paia o Samoa potopoto. A, ofa alofa ma faatalofa atu. Faafetai, faafetai tele i la outou tapuaiga, o lea ua ae ma le manuia le faatamasoaliiga i so o se feau ma so o se galuega o faiva foi sa gafataulimaina e le paia ma le mamalu o Samoa i lenei aso ona o lau tapuaiga. Ioe. Ou te fiafia foi e ofo alofa ma faatalofa atu, ia, ia Sama i le paia ma le mamalu o le ta atunuu, ta matane malolosi, faletua ma tausi, saoao o tamaitai, ioe, tulaga e pei ona i ai le galuega i lenei aso. Faamalo le folau, faafetai le galulue. Ae a alo ma fanau, ua maea le tausinioga, le sailiga o le poto ma le atamai i totonu o faleaoga. Ia, ua le gata i fanua o totonu o Niu Sila nei, Ausetalia, so o se mea lava, mai lava i le aoga faataitai seia oo i Iunivesite, lele o lo o saili malo ai le poto alo ma fanau o lo ta atunuu. Ioe. Ae afifio maia, tala mai aao. Maliu mai oe Samoa potopoto i le Maota nei. Toso le tafala. Ona ua i ai le lagona ma le tuumumusu o Pulotu ma lana tapuaiga ia Papalii le Tamapaua ae le Polaga o Samoa, o le mafuaaga lea ua ou manatu ai, a, ta feiloai. Ioe. Se i ou pese, se i ou tuualaga, se i toe momoli atu se motugaafa faatamapaua ae le Polaga, ia ua lava le tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame faifaipea i lea aso ma lea aso, o lea foi vaiaso sa ma lea vaiaso sa, ae a le taeao liugalua lenei. Ioe. Ua e tagai ane Samoa le atunuu pele i tulaga e pei ona i ai le auga o aute le autu o le lauga faatamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua. Ioe. Fai mai le tuumumusu o Pulotu ia Papalii. O le upu tautino Samoa, ua matakupa. Ua matuai matakupa nifo le Tulafono. Aisea? O le fesili tele lena. Aisea? Le sootaga faaletagata. The conflict of interest. Ae a le sootaga o faamasino o le faamasinoga a le ta atunuu i Samoa ma i latou o lo o faauluulu i ai le mafia Samoa, ua le maunofo ai le tapuaiga a Samoa, ua le mautonu ai mataupu fai, ua solo ai le falute. Ma ua lagona ai e le atunuu, a, le atuatuvale ma le popole. O le auga lea o aute ma o le autū lea o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa i le taeao liugalua lenei, ia, i lau sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame. Ioe. Ia, tau lava ina faailoa atu le ta polokalame aemaise le tapuaiga i fanua. Tulaga e pei ona tapisa ai i le 2 i le 3 vaiaso talu ai Samoa ua leai se moa e tausami ai le ta atunuu. Ioe. Ua le iloga se mea e sulufai ai o tatou tagata. Peitai ane i le aso ananafi, ia ua matauina ma lipoti ua taunuu mai ia Papalii i le Tamapaua ae le po lava, lale ua toe fau le moa. Ia, i totonu o kamupani ma faleoloa i totonu o le ta atunuu. A, e foliga mai le moa e avatu i fafo Samoa e le popole o ta tagata. 6, 7 masina, 8 masina e tuua ai e le vaa lauoloa i luga o le vasa le moa tuuaisa, momoli atu i le ta atunuu aua lava le taumafataga, le tausamiga a aiga. O e foliga mai o se mataiai a le ta atunuu a ona le maua sole pei e titifa o tatou tagata. Talofa. E leitioa a tele faamai le pipisi ma faamai pipisi i totonu o le ta atunuu ma ua aafia o ta tagata i so o se ituaiga o gasegase eseese ona o taumafataga, aemaise lava i meaai tuuaisa. Ioe. E a le tuualaga a le Laauli a le Malietoa, le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva? Ina ua faatulai le Vaega Faaupufai lea ua avea ma Faigamalo o le aso lenei le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a, na tapisa mai lava i le amataga. Afai e 52 vaiaso o le tausaga, 360+ aso, o le a le mea e le mafai ai ona fafaga le moa? Ona tausasami lava lea o ta tagata i le moa Samoa, fafaga lelei, pepeti, ioe. Ae le o maua ai ni faamai e le o tuua i se aisa. Ae i le tapisa le ta atunuu i le 2 vaiaso talu ai Samoa ina ua le taunuu ma le maua se moa i faleoloa, oi ka fefe e sugai. Ioe. E matautia le toaana o tatou tagata e tausasami i tulaga e pei ona i ai taumafa tuuaisa. A fua i le tulaga e pei ona i ai i latou ua faamamaina le toto tulou le faafogafoga a Samoa i le tatou, e le itiiti. E le itiiti le au diabetes. E le itiiti i latou o lo o ua faamama toto. Titifa solo, fulafula tino i aao, vae ma lima. Taumafa le faapogai. Ioe. Taumafataga le faapogai. O le tautinoga lea faatamapaua ae le polago. Ioe. O le tele o tagata fai mai se pali ese le manaia o lou tino. Ioe. O lena lava e o le tausiga o le soifua maloloina. Fualaau taumatamata. Ioe. Ola fiafia, ata. E ese le taua o le soifuaga. Si ou laufofoga fiafia. Saoloto le loto. Le mafaufau e saoloto ai foi le tino. Ioe. Mai le tele o le gasu o le soifuaga. O a mea ia e tutupu o gasu e fai o taumafa. Ioe. Ae e vau ae i i, fai ae ai tala o ai. E faapena le faiga o le soifua. O ia Papalii tamapaua solo le matuai tele o tagata solo le matua loto leaga ia Papalii. Ioe. O fafine, o tamaloloa, o i latou e tulalata ma alalata mai ia Papalii, o le matua leaga o mafaufau. Matua leaga o loto o tagata. Ioe. Tumau i le laufofoga fiafia le ataata, faasaoloto lou tino e mafua mai i lou loto. Ona saoloto foi lea o le tagata ma le taumafataga e taumamafa ai ma uai ai Samoa, ona maua lea o le faasiliga malosi i lea aso ma lea aso o le soifua ma le ola. le folauga ma le asaga e pei ona ta i ai. Ioe. Ua ou talanoa i tulaga e pei ona i ai le auga o aute, le autu o lagona ma mafaufauga Samoa ai. Le tuumusu o toeaiina ma loo matua talofa e. Ona e faapea mai, a, ua matakupa, ua matuai matakupa faanifo le Tulafono. Le faamasinoga a le ta atunuu. Ua leai se saolotoga. Aisea? Le sootaga faaletagata. Le sootaga faaleaiga. Le sootaga faale-mafutaga. Conflict of interest. E le itiiti le mea na tupu ananafi i Samoa. Leaga ua manino i le tuumusu a Pulotu ma le tapuaiga ia Papalii i le aso lenei. Le va, le sootaga, o le faamasino, na tagofia le faamasinoga i le aso ananafi i lana afioga i le alii faipule o Salega muamua, le afioga ia Fepuleai. O le susuga i le alii leoleo ia Lio Faataumalama aemaise foi Lise Marie, ae a Samuelu Sua, le susuga ia Sam ma si ona toalua ia Sivai. Conflict of interest. Latau lava nei pai se faamatalaga a Papalii a o e sila maimoa ma lau tapuaiga Samoa i tulaga na molia ai mai fea fetu lea o lo o tuualaga ma fai lana ualesi faasalalau ia i fesootaiga faaneionapo sini i Ausetalia. O le a se mea sa outou matauina i le taumulimuli i le maimoa ae a le matamata Papalii i le tama paua a Elepola? Na oo atu lava mai fea uma fai moliaga toe alu i lona aiga. Nofo ai. O aso uma sa faataunuu ai le faamasinoga a Maifea, e laei o ia i ofu o le kerisiano. Ioe, o le mea malie lena na tupu. Ae o si ona loto ma si ona fatu leaga i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, na natia ai i totonu o le loto o le manufeai. Leaga ia le mafuaaga ala ai ona molia. Defamation. I le taufaaleaga i lana tufono ma lana tuualaga i le faigamalo na e filifilia mo tatou totofi Samoa le atunuu pele, lea ua tulai i le aso lenei le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Uma ae le faamasinoga, oso filemu mai fea i le vaalele. Pei o le a le vave na agi agai i Ausetalia, nofonofo ai, lea ua toe muga mai. Le faamasinoga o Pekiga. O le ala lava lea e tasi, na faatino ai e leoleo latou galuega fai i moliaga ma molitai atu i le faamasinoga, ae a le tali a le faamasinoga? Sau lava ma le 100+ moliaga, tasi le moliaga ua faaaoga. Uma, oso fiafia Pekiga i le vaalele, toe foi i Amerika, toe muga mai ai. O le a le mea ua tupu i le tulaga e pei ona i ai le faamasinoga o le susuga ia Samuelu Sua, aemaise si ona toalua ia Sivai? O le a amatamea i se faamatalaga faatamapaua ae le polago e mafua mai ona o le tuumusu lea? O le a le mea lea e tupu? tutusa lelei moliaga. Na moli ai i laua e pei ona ou uluai taua Samoa e ma Samuelu Sua ma lona toalua mai le amataga. O le taufaaleaga ua aafia ai le tamaliiaga o ni tagata. Defamation. Aisea ua outou silasila mai moa o matamata le lalolagi atoa? E saisai lima o Samuelu. E malupuipuia le aumaiga o Samuelu agai atu i le potu faamasino o Samoa, e alii ma tamaitai leoleo o le tatou. Aisea? Defamation. Lea ua manino i le aso ananafi, 106 moliaga. 60+ moliaga e faasaga i si ona toalua. Ae le o mafai ona tatala i laua i tua, lea ua toe tuuina atu i Tanumalala, a e faatali ai i le aso 20 o le masina o Me 2024 e toe tulai ai i luma o le Faamasinoga. O le a le eseesega? O ai ea lea ua toso faatātā i le taeao liugalua lenei? E mafua mai le galuega fai a leoleo ma le Faamasinoga a le ta atunuu i Samoa. A o ai sa siisii faapepe ma luelue ma faamoemoe ina ua molia i tulaga e pei ona i ai le defamation? O le malosiaga o ai? O le upu tautino Samoa le atunuu pele, uma le aso lenei. E le itiiti tagata le anoanoai o le paia ma le mamalu o le ta nuu a faailoa lo latou faanoanoaga ona o tulaga e pei ona i ai le faamasinoga i le aso ananafi. O le toatele foi o le paia ma le mamalu o le ta atunuu Samoa ua amata ona faitau i le ete le talitonuina o tulaga o lo o i ai le tuualaga, le tufono, le tuuvalaau, o le faaalia o ni o latou lagona, ne i mea ane ua punitia i ala le manaoga o le tagata e fia malaga i Samoa, e asiasi i aiga, asiasi i nuu ma afioaga, ae a le Samoa na ola ae ai i le matagofie o lau fanua lanu lauafa. O le mea malie lena lea ua tupu. Ioe. O le fesili tele lena. Aisea na tatala i tua mai fea fetu? Aisea na faasaoloto ai i tua pekiga? Ona o le tufono ma le latou alaga ma tuumaualaloina ai ma faaleagaina ai le tamaliiaga o taitai o Samoa. Aisea ua fai ai faapea le susuga ia Samuelu Sua ma si ona toalua ia Sivai? O fesili tetele na. O le a toe oo i ai le faamatalaga Papalii le tama paua ae le polaga mulimuli mai, ia ae se i tau ia ina ou ofo alofa ma faatalofa atu. Ioe, si ou au aiga o lea ua mafai foi ona faatasi mai i ta polokalame, ia, i lenei afiafi ma le ta mafutaga. Faafetai o lea ua mafuta mai le afioga ia Nuuausala Ropati ma le aiga, all the way from California i Amerika, faafetai le mafuta mai. Ioe. Double D, Mister Free Empire, faafetai le mafuta mai ia te oe le uso ma le aiga, ia, Brisbane i Ausetalia. Aemaise si ou tinā le tuafafine ia Marietta, faafetai. Faafetai le mafuta mai i le ta polokalame e faifaipea i lea aso ma lea aso. Susuga ia Lui Kunuaiu, ioe, soifua manuia i lau Afioga Papalii, malo le faatoatoa, ia, faafetai Lui, ioe foi i le talitonuga, ia, o lo o maualuga pea le aoina o le masina, ia, le soifua folau o oe o le uso ma le aiga, ia, i nā pitonuu o Aukilani nei o lo o alaalatai ai ma nonofo ai. Ioe. Ia, o alofa ma faatalofa atu i paia ma le mamalu o si ou au aiga i tafa e fia o le kelope. Ioe. Ioe. Pei lava ona ou fai atu e le masani le aso lenei ona ta feiloai. Ae ua le manofo le auauna ona o le tuumumusu o pulotu, le mafuaaga lea ua molimoli atu ai se faatauvaa aua lava le sila maimoa ma lau sila tapuai i le tatou polokalame. Ioe. Ia, faafetai George le mafuta mai i le tatou polokalame, ia, i lenei vaega o le afiafi. Saisai lima o Samuelu. Mai lava i le uluai aso Samoa e na tu ai ma finau le loia a Samuelu i tulaga ina ia tatalaina i laua i tua. Talofa e. E le gata ina saisai ona lima, ae o le puipuiga a malu o le ta atunuu. Ae le o se fasi o tagata. E le o se Samuelu na tausaili ona ua toasefulu ni tagata ua maliliu ma maumau o latou soifua ia te ia. Ioe. O Samuelu na tuufono ma tuualaga i lana molimau i le mataupu. Lea la e aafia ai le faipule o Faleata 3, le vaega a le mafia. Ioe. Ae ua avea ma tulaga ua outou silasila ma maimoa ma vaavaai le tamapaua ae le polago ae tagiuu ai le fatu ma le eleele i le tapuaiga a Pulotu Samoa. Talofa! O fea o i ai le tonu ma le sao? Tau lava ina ou faamanatu le mea lenei i lau tapuaiga Samoa e. Fepuleai Akila Ropati. O le na filifilia ma tofia avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu, lea ua le mafai ona toe faaauauina ina ua tulai mai le Faigamalo o le aso lenei le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le a le mataupu na tupu i le tama lea? E le itiiti upu i totonu o le Palemene ina ua tulai le mataupu na aafia ai le afioga ia Fepuleai Akila Ropati. Na ia tā ai, faaaoga ai le fanupia, e tā ai le ulu o le sa leoleopo a le Matagaluega o Faamasinoga. Tasi lava le faanaunautaiga, tā ia oti. E le i i ai se mea tau o se tāoai, po o se isi lava faaupuga i le tā lea na tā ai e Fepuleai le leoleopo. Na tā ia oti, tā ia mate, tā ia uma. Ioe. Uma le Faamasinoga Maualalo na amata ai agai atu i le Faamasinoga Maualuga, uma le Faamasinoga Maualuga seia oo lava i le Faamasinoga Pito Sili ona maualuga a Samoa le Faamasinoga o Apili, sau le tali, e faamaonia le soligatulafono na faatino e Fepuleai Akila Ropati. O a aiaiga o le faamaoniga? O tupe totogi a leai e 7 tausaga e faafalepuipui ai o ia i le toese i le tatou. E mamafa le solitulafono. O le a le mea na tulai mai Samoa o lena ua nofoilo ai le tapuaiga a Samoa i le mataupu e pei ua mafua ai ona ou toe taua Fepuleai Akila o Ropati. Mai le isi fale paepae i le isi fale paepae, fale paepae agai i le Palemia ma le Kapeneta. A o tulai mai i Tuilaepa ma le Heropipi. E matautia le mea lea. Na faaleaoga ai e Tuilaepa ma le Kapeneta atoa ma le Maota Fono ma sui mamalu o le HRPP ma le Palemene o Samoa le faaiuga a le Faamasinoga. Gako i fafo e Tuilaepa ma le vaega le faaiuga a le Faamasinoga. Toe faasao, Fepuleai Akila Ropati. E le gata ina faasao ma le soligatulafono ogaoga na ia faia, ae na toe tofia ma filifilia e faaauauina ma avea ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Only in Samoa e tupu ai mea faapea. Le malosiaga lena o le Palemia i ia vaitaimi, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia, se i ou ofo alofa ma toe faatalofa atu ia te outou ia ua mafuta mai, le susuga ia Tavae. Faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame, ia, aemaise foi le aao tusitusi o le mamalu o outou ua uma ona ou tolaulau outou suafa. Faafetai i outou finagalo faaalia. Maulolo Tuvalu, faafetai le mafuta mai i le polokalame Papalii i le Tamapaua ae le Polago i lenei vaega o le aso, le susuga ia Malili Klose, talofa Papalii, ia talofa Malili. Ia aemaise foi si ou uso ia Chris Charles lea ua mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ioe. Ua ou toe aumaia le mataupu ia Fepuleai. Se i tatala i ai le tofa, le moe ma le faautautaga i lau tapuaiga Samoa e i mea sa tutupu. Le malosiaga o le Palemia i lea vaitau, le malosiaga o lana faigamalo le HRPP ma sui uma o le HRPP e tauala mai ia Tuilaepa, na le faafalepuipuiina ai Fepuleai Atila, toe faafaigaluegaina. O le a le mea lea e tupu i le taeao i le galue? Le a le mea lea e tupu i tulaga e pei ona i ai le va nonofo ai o le faigamalo o le aso lenei na e filifilia mo tatou totofi Samoa, leoleo o Samoa, le faamasinoga a le atunuu, o loia a le atunuu. O le a le mea lea e tupu? O le tele ia o le faafesili i le mea lenei, mea lea e tupu i le taeao nei. Aua foi e foliga mai Samoa e lou atunuu pele a e ai e loi si a tatou amio. Ioe, e suamalie faaniuaati mea ua tulai mai i le taeao liugalua lenei. I le matau le taumulimuli i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai a le conflict of interest, le sootaga faaletagata, le sootaga faaleuo, le sootaga faale mafutaga, faalapotopotoga, po o le a lava. Ua aafia ai o ta tagata. Ua fesiligia ai e Papalii i le tamapaua ae le polago a fea o i ai le sao le tonu o le Faamasinoga a Samoa. Ua matupa gifo le Faamasinoga. Tulafono. Ioe. Le aso ananafi Samoa ma tulaga e pei ona i ai le mataupu. E ao ona tatou fesiligia, aisea? Aisea le tamaitai faamasino? O lau aveesea le upu lea tausala ua. Aisea le tamaitai faamasino na ia faafoeina le mataupu i le aso ananafi? Na faatumauina ai le malosiaga o lana talanoa ina ia toe momoli lelei Samuelu ma se vai i Tanumalala. O se tinā ua faaipoipo, o se tinā ua fai se fanau, o se tinā e kerisiano, le faamasino lea. Na ia gafataulimaina le mataupu i le aso ananafi. E i ai se sootaga o le faamasino lea na faia Le mataupu i le aso ananafi ma tulaga e pei ona i ai le mafia Samoa e pei ona ou tapisa ma ou tapese ai. Fai mai le tuumumusu o Pulotu, ioe, e tele le sootaga vavalalata. O le faamasino lea ma Limoni Aiafi. O le upu tautino. Na amatamea le afioga ia Leota Sister i le mataupu ma tagofia le mataupu lenei. Ae ona ua lagona e le alii faamasino le tapisa o tatou tagata i le sootaga faaleaiga ma le Lealailepule Rimoni Aiafi aemaise o le o lo o avea ma Minisita o Leoleo, Falepuipui, Ola Toefuataiga ma le Fuimu a le ta atunuu Samoa. Ae totofi mai foi le isi, a solo le mea ula le mea a tatou. Ioe, o le matuai mea valea. Leai se amiotonu. Talofa e ia Samuelu. Ua manino tulaga e pei ona i ai moliaga e 106 o Samuelu. E le gata i tulaga o le defamation ma isi vaega o lona taumafai e fatufatu pepelo ma nisi tulaga i le mataupu lava o le hit and run ma aafia ai nisi o tagata. O manino. A o le fesili i le ta polokalame, afai e taofia Samuelu i tulaga o le defamation tulaga faapea, aisea si vai ua taofia ai mai ia? Aisea le toalua o Samuelu ua taofia atu ai mai ia? A pei ona e faafofoga mai Samoa i tulaga e pei ona ou taumafai e talatala i le amataga. Mai fea fetu? Defamation. Pekiga ma le agoogo o upu mamafa, ogaoga, sa lalafo i le tumuai o le Palemia o Samoa lea ua i ai i le aso lenei, le Afioga i le Sao Faapito. Taitai o Samoa, le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aisea le faatofalaiga i lana Afioga i le Faamasino ua le manatu one ai, a, e laiti lava le fanau a Samuelu ma Sivai. E sea ua le faamamulu ma faamatuu mai ai le toalua o Samuelu, sau la oe alu i tua. E le mamafa tele moliaga e faasaga ia oe, ae o le a faataunuu pea ona taofia lou toalua le susuga ia Sam i totonu o le toese. Leaga o lea e malosi le faatonuga a leoleo lea e aumai ia te au i le taeao i lua lenei e tauala mai i le latou loia. Ioe. Ia. E i ai le sootaga. O le mafia Samoa ma le faamasino lea. Pei ona ou taua Samoa, e ofo le loto ma le mafaufau. E lelei ona tatou tapisa tuualaga. O le mafuaaga foi lea o le le solomuli o Papalii i le tama paua ae le polago se i momoli pea le mau. Ioe. Taulu taulu tulaga e pei ona i ai le mataupu se i faafofoga ane, faalogologo ane, ua mateia le tupua e Samoa ma lana tapuaiga. O le mea lena e le laina ou tapisa. Na ou taua i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga i le aso ananafi Samoa e tulaga ina ua toe tulai le susuga ia Talalelei Pauga. Talalelei Pauga ma lana mataupu o la e fai i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu. Ae le i solomuli le susuga ia Talalelei Pauga ma lana loia, Iuni Sapau, e tuusao lava le mataupu i luma o le Faamasinoga. Teena le faamasino. Teena le afioga ia Matatuatagaloa. Koi teena e Paulo ma lana vaega. Aisea le fa le loia? Lea la oo lau tala i le loia a Samuel. Aisea lau susuga i le alii loia, lau susuga Fetulagaia, ua e le manatu ane ai ae a tulituli aupu tulaga o se lipoti a le falemai e finau ai le tatala i tua o Samuelu, ae o le anoanoai ia o mea e tatau ona e talanoa i ai. Aisea ua vaivai ai lau finau? E aafia ma oe i tulaga o se sootaga faaletagata ma le va ma i latou o lo o taupulepule ina ia faapea ona taofia pea ma faaoo le sala i le ua le tausalaina. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago e leai e to le pulou ma faaalo. E faaaloalogia foi le galuega fai a loia o le ta atunuu. Ae lagona ai e le tagata ma lana e fai, e faigofie le tali. Omai, omai o e toe saili se isi. E le o fetaui au ma la outou mataupu. Ona i ai lou sootaga i fea ma fea ma fea ma fea ma fea. Ae o le upu tautino Samoa ma lau tapuaiga faafogafoga, e le taugofie mea nei o loia. O le matua taugata. E le taugofie, e taugata i latou. Mai lava le tulituli aupuina o le mataupu ina ia tatala i tua le susuga ia Samuelu ma si ona faletua. E tasi lava le mea lea na agai i ai le susuga i le alii loia. O le scan, o le result. Se matua vaivai tele lenei mea na fai e lenei loia. Afai o faafofoga mai outou o lo o faamaopoopoina tulaga ua lava le tutū mo le sailiga o le amiotonu aemaise le susuga ia Samuelu Sua ma si ona toalua, ua tatau ona outou faatafa. Sue se isi. Fesiligia le loia i le taeao liugalua lenei. E ofo le loto. Ioe. E matautia Tulafono i totonu o Niu Sila, Ausetalia, Amerika po o fea lava i mataupu faapenei. Ae sili atu le matautia o le mea lea ua tulai mai i Samoa i talanoaga ma le faatinoina o le galuega fai a le Faamasinoga o le ta atunuu. Ioe. E tatou te le aiaina le faaiuga a le Faamasinoga. Ae ao ona faaleo o tatou lagona. E leaga e, o le upu tautino, e fiu e gatia tupua e mateia. I le tilotilo le matamata le tapuaiga a Samoa i so o se mea o tulai mai i lea Matagaluega ma lea Matagaluega, le Faamasinoga, le Palemene, aemaise foi le Palemia ma le Kapeneta. Ioe. O le mea matautia lena o lea e tupu. Le loia a Samuelu. Aisea? Aisea ua le lava taoso ai le finauga? Aisea ua vaivai ai le finau? E i ai se sootaga a lau susuga i le alii loia ma le mafia Samoa. O le fesili lena. Ua manino lau tapuai faafogafoga Samoa e. O le upu tautino i mea uma o lo o tutupu. I le amata meaina o le faamasinoga lenei, O le tele ia o le mea la e tutū mai tua. Ioe. Le malosiaga lea o lo o tutū mai tua e le o se tamai mea. O i na mafua ai ona ou toe taua le susuga po o le afioga ia Fepuleai Atila Ropati. Avea o se ata faataitai i lau tapuai faafogafoga i le taeao liugalua lenei i le ta polokalame ma le mea ua tulai mai i le sailiga o le amiotonu aemaise le faamasinoga lea na tupu i le aso ananafi. Talofa e, talofa i feagaiga a Samuele. Talofa e i tuaa ma matua o Samuele. O loimata maligi o le alofa o le sootaga o le toto i le moni i le aafifua o foaga e le i faigisa. O le a manino le mafuaaga o le tatou mataupu? Hidden la. Ioe. Hidden one. Lenei lava o lo o momoe lava ma sola lava le fasi o le tagata. Ae o lenei ua taloka saisaitia. Ua faatulai i latou na tautatala ma molimau le mataupu i le sailiga o le amiotonu. A lea ua amata ai le faamasinoga a si a tatou amio. A la lava e momoe lava, momoe lava le fasi o le tagata. Momoe i Sasae, momoe i Sisifo, telegoa i Maku, ae telefua i Saute. Ma asuasu mai lona ie e tau faalili ona lagona ma ona uiga. O le mea matautia lena o lea ua tupu i le ta atunuu i Samoa. Ioe. O lona uiga ua tatau ona faamautu se isi Tulafono, a, e taga lou fasi o tagata. Ae sa na e tautala ma e tufono i le tagata ua ia faataunuuina le fasi o tagata. Ae taga ona fasi o tagata. Talofa e. O le a le mea lea ua tupu i le ta atunuu ma tupulaga faiae o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei Samoa? E le itiiti le anoano o mea ua tutupu i le ta atunuu. Ua leai foi se saogalemu. O le upu tautino lea a le ta polokalame. Ioe. O le tupulaga i le 3 ma le 4 la i ai Samoa, a, e ao ona pupula outou fofoga ma ou mata. E matautia. Ua ola ua leai se toe'e tupulaga o Samoa. Afua mai fea? Le Tulafono. Ua matatupa le Tulafono. Le Faamasinoga. Ua le ila se mea i ana faaiuga ona o le sootaga faaletagata. Le malosiaga ma le power o le mafia Samoa o lo o tutū mai tua e faaaogaina tupulaga o Samoa ma le tupe eleelea a Samoa. O le mea matautia lena lea ua upu. I lena tausaga na se i mavae atu nei Samoa e faatolu ona ou malaga i le ta atunuu. O lau molimau ola lea, tupulaga. 10 tausaga agai i le 15 tausaga. Aua ne i alotamala lau silasila ma lau vaavaai. O aga, o upu, o faamatalaga e faafeiloai ai oe pe a manao i se mea Samoa. A, sole matautia mea a tama. Ioe. faigata lena o le soifuaga ua i ai le taeao liugalua lenei Samoa e lou atunuu pele. Le a le mea ua tupu i le Faamasinoga? Lea ua manino le mataupu i le aso ananafi. E le gata i le afioga i le sui usufono, moliaga ua toe faaopoopo i luga o lona tumuai, o le susuga i le alii leoleo asiasi, moliaga foi e faasaga ia te ia, 4, 1, ua 5. Ia, aemaise foi Lise Marie Smith, e tasi lava le mea e agai uma i ai i le mataupu, o le molimau a Samuelu lea na tapisa ma pese ai Samuelu, ma ia taua ai i latou uma na aafia i tulaga e pei ona i ai le soa sola. O ai latou na aafia na taua e Samuelu? Lealailepule Rimoni Aiafi. O i latou sa i totonu o le taavale i lea po e aafia ai ma le toalua o Frankie. Tuualaga foi Samuelu ma taua le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o Leoleo, o leoleo sinia ma fai fusipau o le ta atunuu, le aafiaga i le mataupu. E le o i lea ua mafua ai ona lilivau nifo o le Tulafono ma leoleo e saga taofiofi pea Samuelu i le toese ina ia liua le vaiosina i tulaga e pei ona i ai le molimau ola na talanoa ai Samuelu. Aua e asa faiva e le asa masalo. O le upu tautino. E tasi lava le mea lea ua masalomia i le tapuaiga a Pulotu, oe Samoa potopoto, papalii le tama paua ae le pola, ua saga taofiofi ai Samuelu. Ia liliu le faamatalaga. Ia liliu lana molimau. O le a le faamaoniga o le tala papalii le tama paua ae le pola? Le faatonuga a le Faamasino. Na tuusao i leoleo, aua ne i outou toe interview ina Samuelu pe a le i ai lana loia. Aua ne i outou toe faatalanoaina Samuelu pe a le auai lana loia. A vai manino ia o le mea. Ioe. E fai foi o upu faalele ae o le matau. Ae o pine na i le tilotilo le matamata o le tamapaua ae le polago Samoa. A! E tasi lava le mea la e faagagau i ai leoleo. Ia liliu le talanoa a Samoa. Mafua i se a? Leaga la e i ai le tagata la e faagagau leoleo. Ioe. E matua ukia ma kiko ona o le faatonuga a le mafia. Ioe. Ka tou te silafia ou iloa le mea o lo o faagagau i ai taitai o le mafia Samoa i le taeao liugalua lenei Samoa. I le tagata o lo o latou faananau ina ia faapena ona faasatauroina. Ioe, i le mataupu lenei. Le a la le momoe lea o tagata nei? Le a la le solomuli nei o tagata nei? Ai afi ma le vaega. Ioe. E faanaunautaiga o lo o i ai ina ia talanoa i i, talanoa i o, faufau mea, faufau lea, faufau lea, faufau ae lea mea. Ona e ese le tagata la e take. Ioe. E ese le tagata la e faasaga i ai le fuluau. Galo ia i latou, a o lo o silasila fofoga o le Alii i mea uma, taumafaiga uma. Leai se eseesega o le case lenei Samoa ma tulaga e pei ona i ai lau faiga filifiliga ma le faiga palota a Samoa i le aso 9 o Aperila 2021. Tautino lena papalagi. Leai se eseesega o le mataupu lenei ia Samuelu ma le taumafai e tuualaga e faalauiloa le amiotonu le mea moni ia te oe Samoa ma lau tapuaiga. A ma le faiga filifiliga a Samoa pei ona faataunuuina i le aso 9 o Aperila 2021. Le faamaualuga, le faasausili. Saofai mai faapea Tuilaepa ma lona talitonuga, a no one. E le mafai e Naomi, e le mafai, tulou Tamaitai Palemia, e le mafai e Fiame, e le mafai e Laauli, Olo, ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faatuilaloina o ia. O le a le mea na tupu? Na sisila fofoga o le Atua. E faapena le mataupu lenei i le aso lenei. E fiu outou nei o lo o outou tuualaga mai ia Papalii, a o Samuelu o le molimau pepelo. Tou te fiu tou te lui Papalii. E le solomuli Papalii mai le amataga i le taumulimuli i le mataupu lenei. Ioe. E tou te fiu. Tatou tilotilo i le amatamea o le fuaiupu ma le faaiuga o le upu i so o se taimi na tulai mai ai le mataupu lenei. A manino le tele o le mea na tupu. Leaga e ala ai ona fai ma ou taua lava le suafa o le Lealailepule Rimoni Aiafi. Manino lava leaga o na taua i le amataga. Ioe. Ua le iloga se mea e tago i ai leoleo i le taeao liugalua lenei. Mimilo i ai le mataupu. E faaufiufi ai le tamaimoa. A lea ua amatamea ona tutu i luma o le faamasinoga i latou na tuualaga o molimau. A la e sola lava ma momoe lava ma tafao lava le fasi o tagata. O leoleo avatu le taavale a Laauli. Na oo lava i le taavale a le faipule ua valaau i ai le Atua, avatu e leoleo fai le suesuega. O le a le mea na maua? Se ta te musu e fai le tala a le isi faavasivasi na i mea na maua i le sailiiliga. Ae le o mafai ona o leoleo e aumai le taavale a le Lealailepule Rimoni Aiafi, lea na molimau Samuelu. O le lanu, o le number plate. Ua o le taavale lena ua le iloa po o fea la e faalafi ai. O le mea matautia lena i le mataupu lenei. A na outou faafofoga ma ou faalogologo o Samoa ai. A, pese mai Agelu, Molioo ea po o ai. Uma pese mai le Lealailepule e leai se sana Land Cruiser. Ae pese mai le isi ulupo lona uso. A, e i ai ae lanumoana. Matautia. Ae na vaai uma ma molimauina e Samoa. A, Land Cruiser lanu siliva. Alu ai le kosi mumu i autafa. Le a le pule Rimoni ae afi, ae le i tupu le faalavelave lenei. E faafefea la ona tatou le talanoa ma tapisa i tulaga e pei ona i ai le mataupu, aemaise ua saisaitia ai le molimau ola, le molimau o mata i le mataupu lenei. Loia a Samuelu. O le tuualalo faatamapaua ae le polago. Leaga o le upu tautino, ua le tasi, ua faalua, ua faatolu ona tulai Samuelu, tasi lava le mea lea na e tatao. Sole, ia o le a saga sumu atu aua e tasi lava le mea lea na e naunau e sumu, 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 sumu. Sa tatau ona tatala i tua Samuele Sua ma lona toalua. Sa tatau ona tilotilo ma sailiili ma totoa le fesili i le sootaga o Faamasino o le Faamasinoga Maualalo lea o lo o tulai mai e faatino le mataupu lenei. O nga lea? A ua le mafai ona aveese, finau, ave le Faamasinoga, ave le mataupu a Samuelu ma i latou nei i le Faamasinoga Maualuga. Ave i ai. O lou taeao lenei, lau susuga Fetulagaia, pe afai o tumau lou faatuatuaga, a, e te mafaia le mataupu. O lou taeao lenei. Ioe. O le tautino lena. Ua tatau ona tulai toa. Mai le manaoga o talapauga lea na fai ia Iuni Sapolo. Leai. Finau e aveese ia tuatagaloa. Ua moli ia. Le manaoga lena o le tagata e ao ona faatino e le loia ma so o se loia. Ioe. A o i e iloa ai le loia e magafagafa i le Tulafono ma le suesuega o so o se auala e sui ai le mataupu. Talofa e. Talofa e i le fanau a le susuga ia Samuelu Masivai. Talofa e i le loimata maligi i le aso ananafi na tumu ai Papalii i le faanoanoa. Ae a lau tapuaiga Samoa? I nai ona tuaa matua feagaiga i tuafafine ma le aiga. O a aga na faaalia e leoleo? O fea o i ai le va nonofo? U a mataitusi, V ma le A. O pei alii o le puipuiga alii o Samuelu alii nona fasiokiga se tagata. Lo outou taumafai e tetee atu i le aiga o Samuelu ua fia feiloai se i fusi mai. Leaga o la e tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao o tagata. Faananau le soototo o le sooivi, le sootaga lena, se i opo mai ma fusi mai. A le a le mea lea na tupu ananafi? Sole. E moni o le Tulafono, ae aua ne i galo. Le Tulafono ma le tu ma le aga a le Samoa. Te o le faigofie. O le a sa outou matau i le feei e tagata ma valaau atu ia te outou? Se se tuu se avanoa. Tuu se avanoa se i fusi ai nai tuafafine, se i sogi ai nai tuafafine. E ofo le loto ia te outou leoleo ia sa i ai i le aso ananafi. Ae na e tou te iloa lelei le amiotonu. Na e tou te malamalama lelei i le mea na e tupu. Na foi e tou te iloa lelei o le faatonuga a le mafia ua mafua ai ona outou tutū malolosi e faatino mea uma. Taofi ma tuu nei loa. E le o ni Saina o tatou tagata. E le o ni Pakisitana, e le o ni tagata i atunuu o lo o i ai ni uiga latou te faapapaina ai ni pomu e aafia ai le soifua o tagata. Leai. Samuelu e le o se tagata faatupu faalavelave. O Samuelu e moni sa pagota i tulaga e pei ona outou faalauiloa ai ia Samoa, ae ua tulai i le taeao liugalua lenei e finau le amiotonu. Ia tali mo le amiotonu, leaga o lo o talia e Samoa potopoto, aemaise le. le toto o lo o tagi mai pea i eleele o Faleata. Leaga soa i le taavale a Limogi, ai afi, le tu ae sola, le atalii ia Atua. Ia. Faauma le ta mafutaga i lenei taeao i Leulumoega Samoa, e tau lava o se tuumusu ma se tuualalo. Le Vaega Faaupufai sa o tatou totofi ma filifili ma o tatou lagolagoina. O le upu tautino, Papalii le Tamapaua ae le polago e le solomuli. E tuu atu pea lima i le tufono ma le tuualaga ma so o se mea e mafaia e le auauna ina ia faatumauina ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, nei ma ua. Ae afai o lo o i ai nisi i totonu o le Vaega Faaupufai i le taimi lenei, ua latou taumafai ma faananau e talepe le Vaega Faaupufai, a, sese la outou mate. Sese le mate. Talofa e. Ia, ia o le a faika kou faagagau i le lauia. O lenei le i atoa se 5 tausaga o le paeaiga. Ioe. A ua e fia kalepe, kalepe oe. Tulou le faafofoga a Samoa. Ia ma kaoga ese ma le Vaega Faaupufai. O i ai le lisi ia Papalii, o le a talanoa i ai Papalii i se aso muamua. I le aukalepe o lea ua i totonu o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le vaega e 95% o Samoa potopoto e latou te lagolagoina. Aua ne i galo le pasene lea ua tau atu ai, 95%. Le mea foi la lena ua ala ai ona tuusao le upu a Papalii i lau tapuai faafogafoga Samoa i le aukalepe lea i totonu i le taimi lenei. Sili, kalepe lava e outou outou ma taoga ese ma le Vaega Faaupufai. Ia. Ona uma lava lea o a matou tala ma le matou tufono, mananu e le i sau le taimi e tolaulauina atu ai o outou igoa i le tuualaga ma le tufono, Papalii lenei le tamapaua ae le pola. Fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le taeao liugalua lenei, a ua matuai matatupa lava nifo o le Tulafono. Aisea? Le sootaga faaletagata. Conflict of interest. Faamasino ma le mafia Samoa. Faafetai Samoa lou atunuu pele i le taliaina o le tufono, tuualaga Papalii i totonu o outou maota ma outou laoa. Faafetai i le au aiga o Papalii, oka le toatele o outou, faafetai ua le mafai ona ou taua outou suafa. Ioe. Ae ioe lava le talitonuga ma le faaaloalo o Papalii, a ma eu le tatou mafutaga i lenei aso. Faafetai, faafetai tele i outou finagalo tusitusia ma faaalia. Ia, lona uiga ou te le moe nanei i le faitaua atoa o mea ua outou talanoa mai ai. Faafetai, faafetai tele. Faafetai i le tufa atu o le ta polokalame, outou atuai i luga o le ta polokalame, aemaise outou ua subscribe membership. Ua matuai toatele, faafetai. Na o le agaga faafetai o Papalii i tulaga ua i ai le ta polokalame i lenei vaitau. Ona o le ta tutu faatasi, tatou galulue faatasi e momoli le tatou mau. Ia faamanuia le Atua o Samoa. I ai le agalelei o le Atua ma le Agaga Paia o le tatou Tama o i le lagi ia te oe Samoa potopoto mai lava i mauga tetele oo i se aupito itiiti o le autinifu a a o aga atu lenei afiafi ia i tulaga o faamalosigatino, tausiga o le tino, ia aemaise le vaega o le pogisa, ia aua lava malologa a oe Samoa potopoto. Alofa atu Papalii ma outou, tatou feiloai i le aso taeao. Ae mai le taimi nei, Papalii lenei fia ui vaa taula ma lua le tama paua ae le pola a God bless Samoa.